ko ti maka. Lunga ka pe ka me ka mulu pila. Ame ko pe ka ne ne ko. Ape. Ia, lau ape mala ai le lua. Ko e whaana lea kan. Ia, nice. Ia. Uma galuega o le afiafi. Ioe. Ka pele a kona e a foi. Ka pele ka kavat. Ia. Faafetai le Atua i lona i lona fesoasoani mai foi i tau faifaiga o le galuega i lenei afiafi. Ioe. Ia. Aoga tuua mai o le aoga nei ua tea le 4. Pugou loa ma kota e fale taavale. Ioe. E faafofoga la si o tatou atunuu. Sa mai le pusa o ka mea ngana ma. Ua ave luga o taxi. Ia, ua masani foi kota mo palapala. Ua masani mo palapala. Ua ka mea. Ia. Molemole moto le ili. Moto le ili o le aircon. O maua le mea foi lea o le taavale, koiga ia RAV4. O le koiga la lea o le Vanguard. O le taavale a foi, e lua ili. Lea la e tasi le ili lea ua nofo, na nofo. Lea la na run ai lava le ili e tasi e tamoe ai le aircon ma le, ia ae moi lava e alu loa overheat. Ia o sau loa ane la sue mai le ili, le moto. Ia lea ua ma faapipii viia le Atua. Ioe, faafetai le Atua i lana fesoasoani mai foi. O tatou ia, se o le fai au tago lava na ala ai ona iloa fai se mea. A na le sogasoga foi le mafaufau ma tagotago e faataitai, ia e le iloa foi fai se mea. Ae o le uiga o lau faamatalaga, e tatou te tilotilo foi lea ia seiloga e i ai se mea e manaomia ai le poto, le poto lava ia o le tagata na aoao i le mea lea, ia faatoa faaaoga loa laia lea. A o le tulaga ia i mea laiti ia e mafai ona tasuia, e pa la e kota le mea lena. E oo foi la i tulaga i taxi, e fai lava e au ia taxi. E le need, e le manaomia fua e au se isi tagata pe, seivagana ua i ai se mea tau afi ou te stuck ai, ia faatoa iloa loa laia lea ua ou tapa i le tagata e manaomia le fesoasoani. Ae faafeiloai i si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia. Viia le Atua ua tatou aulia mai lenei aso e faaopoopo i aso o le soifua ma le ola. Ia, ua ou vaai alofa i si o tatou atunuu, aemaise foi o le tapuaiga a uo ma paaga, ia, ne i taliga i le tatou polokalame faaauau. Ia, o lea la ua ou faaaogaina lenei taimi. Aua o lona uiga a ou alu ou te taele, ou sau ai tapena, o lona uiga e fai atu tatou polokalame ua ta le 10. Ioe. Ia aua nei mea o palapala o faiga taavale, ola, e fiu e taufufulu ese. Ioe, ia malo, malo le soifua manuia i si o tatou atunuu. Ia, faamalulu atu foi. Ia, ua le a tatou talatala. Io, kota ia e pei ona fai atu i le amataga. Kota ia ma le faleoo masani a le talatalanoa atu o a lava feau ma tiute o lo o fai. Ia, o i ina e agai atu ai le talanoaga. Ia, ae o le tulaga ia i lenei afiafi, ia o lea o le a tatou talatalanoa atu loa i i, o lea faatoa uma ona fai le taavale. Ia, manaia, lea ua lelei le mea sa, lea ua uma ona sui le mea na faatau mai. Lea la ua aveese le mea tuai lea. Ia, aua e le toe aoga, e uma loa ave e togi i o i le pu lale. Ia, faafetai i le Atua ua tatou lausilafai foi i lenei vaega o le afiafi o le Aso Gafua. Aso fia nei Nini, Nini? Ia, le aso 9 lenei, Aso Gafua, aso 9 o le masina lenei o Iuni, 2025. Ioe, faafeiloai atu i si o tatou Ia tatou atunuu lea ua lalau mai le le kaele. Ia, e so ia ia. E uma loa le tatou polokalame e oo loa le vai, leaga e tatau ona oo le vai. Aua o le le oo le vai, e te laa, te faalogo foi lele, pe ua fufusi lau alu, pe ua lele, ua e alu faapea, pe ua mea o robot foi na e omai aki. Ioe, ia, ou manatua ai loa, ou manatua ai loa i le i lau faiga taavale lea, le isi au uo, ua leva, ua leva le isi au uo ave pasi a ou leoleo. Sorry, ke loa le ave pasi ngā, ola se kino. Ioe, ola se kino, lau lea taua le igoa o si au uo. Oka se kino. Ke vaai la, a oso le pasi laupapa, a oso lona nofoa, e tau faaofi atu foi lele le manava, tusa pe tau toso atu le manava foi lele agai i totonu o le va o le foulima. E uma ane le aso, ua matuai palapala uma le manava. Ioe, e uma ifo le aso, matuai alu le palapala, le fouli nei ma le suo lima. Ae, tumu loa ma le pasi i le isi aso. O au la, faatoa ou nofo lava lea i luma, aua e tele lava ina ou alu i tua ou nofo ai. Faatoa ou nofo lava lea i luma ou te alu atu ua tumu le pasi. Ae, sole ua ou tei. Manatua lea o atu tagata ma faatau atu lana, lana, ia saga pai o saga apainu. Matou omai loa tu i le faleoloa sitoa i aso ia. Le faleoloa sitoa foi lea sa i Vaimea. Matou iloa tu ai i ina. Sole, le o atu loa o le pasese, matou tietie loa, aveifo loa i ma le mai, driver, tago mai lau apainu lea ma lau, ma lau, ma lau pai lea. Manaia o pai a sitoa i la aso. Sole, ke loa tiai le fouli. Manatua lea u, le oomi faapenei e le fouli le manava. Tiai le fouli, apainu le isi lima, pai le isi lima. Sole, na le inu lava, a la e ave, a la e ave le, tusa o la e uu le, a la e ave le manava le pasi. Ioe, tusa o la e uu le apainu le isi lima, uu le pai le isi lima, ai, inu, ai, inu, a la e ave, tusa o la e mingoigoi, la e kenekene le manava, la e ave le pasi. Ioe, o le mea la lena. Ia, o ua manatua ai si au uo na, ae le tau atu la le igoa se i tau atu pe a se i oo taeao. Ae la talanoa i tapenaga, o le malama la le la, sa maasiasi ma le matou aiga, na ma o lea la ma e fai le ma resitala. Aua foi o le mea, o lea ua faafuasei si o tatou atunuu i le resitala, ae o lea lava na talitali mai ia nai o tatou tagata foi i le malaga atu a le ofisa, malaga atu a le ofisa o le Komisi o Faiga Palota, e malaga atu i le taimi o le i aso faatulaga e pei ona masani ai, e fai le resitala ma le faamoemoe o le palota faatoa fai i le tausaga fou, e pei ona masani ai ia Aperila o le tausaga fou. Ae peitai, ia, ua faafuaseia mea uma. Ua faafuaseia mea uma. Lea la, lea la na i ai ia le tulaga ua le ogatasi ai loa fuafuaga sa faataatitia ma fuafuaga alualu mamao ma le tulaga i le mea ua i ai nei. Ua le ogatasi le polokalame sa faataatia e le Komisi o Faiga Palota, ia ma le tulaga ina ua le pasia le Tala o le Tupe. Ina ua le pasia le Tala o le Tupe a le vaega sa o latou vaaia mea tau tupe, si vaega kolaiti foi lea, le SAUP, ia le SAUP. Ioe, ia aua foi o lea e faaigoa ai mo mea o mataitusi a tatou vaega faaupufai. Lea la, ua lolofi mai le atunuu ona o le puupuu o le taimi, toe 3 vaiaso. Toe 3 vaiaso. O i le fale taalo i Tuanaimato, e afe atu le taavale a le la ua ou foi mai le tuuga o lau fanau aoga o solo faatoa ma o atu ma tilotilo, ma vaavaai. E afe atu le taavale a i ua ua amata ona tumu le kapaka. Ae oo totonu, oka! Sole, e muliga foi le fusuaga a Joseph Parker lea na fai mai i nei. I le team lea, aua o le team tonu lava lea na fai le fusuaga. Le team one. Ola le tumu. Ioe, o lou la agaga ma laka ita faafetai. Faafetai le atunuu le laolago. Faafetai le atunuu le lolofi mai. Omai e fai tatou resitala. Omai e fai tatou resitala. Omai e faataua lou sao o oe o le sitiseni Samoa. Ioe, aua ne i o tatou mafaufau i se tulaga foi lele faapea, ai, e te le palota. Ia e iloa lelei, e i ai le sala, e i ai le sala 2000, o le Tulafono lava lea sa faataatia mai e le Faigamalo talu ai. E 2000 le sala tupe Pe a faapea e te le lesitala. A, ia, o le a le mea la a toe alu atu ai na 2,000? A, o fea foi le mea la a sue mai ai na tai 2,000 e totogi ai sala tupe? A, ae o le fautuaga, tatou o tatou lesitala. Ioe, a faapea o faafogafoga mai si o tatou atunuu i Samoa nei, taatia ia outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, tulou lava, aemaise outou e le i faia ni a outou resitala. A, ou te iloa ua tuai. Se i vagana ai outou na ua maea ona fai resitala online, a, ua tatau ona tou felelei mai e fai tou fingerprints pe a faapea tou te fia palota i le palota lea o le a fai nei. A, ae auā o fuafuaga alualu mamao e pei ona faataatitia e le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, e tou te palota mai outou ia i fafo. Tou te palota mai outou ia i fafo. Ae peitai, ua le ogatasi a ia fuafuaga sa faataatitia e le Vaega Faaupufai, ia ma finagalo foi o taitai o le atunuu. Lea la e pei ona i ai le tulaga lea ua oo ai lava ina a foi nei oo i se tulaga ogaoga, a ia ma o lea ua taape ai loa ma le Palemene o le atunuu. Ioe, ia ae le uiga o le faamatalaga, agai mai e fai lau resitala. Ioe, agai mai po o ai le taavale a le sui tauva e tu atu, a e omai e fai le resitala, faaaoga le avanoa. Ioe, faaaoga le avanoa. Oso i taavale na. Oso le taavale na, sau e fai lau resitala. Ioe, sau e fai lau resitala. A mogomogo atu se tupe, faatau ai se tou meaai i le afiafi. Ae ia e palota ma le poto. Ia e palota ma lou faamoemoe i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua. Pei la o le tulaga lena na vaai ananei la, i le lolofi mai o si o tatou atunuu, o se tulaga lelei ia te au. Le omai e fai le tatou resitala aua le faiga palota. O lau palota, o lou sao taua lea. O lou sao taua lea i le filifiliga o sui o le Palemene o Samoa, po o le filifiliga o tatou taitai. O lau palota la, aua ne i e valetuulima i ai, e aoga. Ioe, o lou sao taua lea mo le filifiliga o taitai o le atunuu. Ioe, ia, o lou sao taua foi i le faataamiloga mo mea o faigamalo temokalasi. Ioe, o lea, toe faamanatu i si o tatou atunuu, o pepa e manaomia, aumai lau pepa whanau, aumai ma sou aka. Ioe, a faapea a i ai sou ID o la e i ai i luga lou igoa lea i totonu o lou pepa whanau, talafeagai na aumai. Ae a faapea o la e i ai lou laisene avetaavale, manaia, tusi folau, manaia, ae aumai ma le pepa whanau. Aumai ma le pepa whanau. Ioe, ia, aua e toatele le atunuu sa faasea i le tulaga lea i le uma na fai o le resitala i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ae manao foi le, ae fesili pe totogi, pe manao e aumai e print mai lau resitala lea ua uma ona fai. Ae mulimuli ane, $20 e totogi ae sau le A4 le mea. Ioe, e ese foi le suega o le tupe a lea vaega. E ese foi le suega o le latou tupe. I lou talitonuga, i lou talitonuga ma lau tuualalo, aua le toe fesili fua i le atunuu pe aumai tua le resitala, pe print mai le faiga o le resitala, leai. Tuu ai pea, o le mea lena o le mea a outou e taofi. Lea ua uma ona resitala le tagata, ae aua le toe suea le tou tupe i le A4. A faapea e $20 o le e sau pe se laisene le mea, e, o ai nisi a le manao ai, o lea la a aumai lena mea e fai ai loka ID e fealuai ma ita. Ia, a o le mai o lena A4, ia, lea ua lau tala, na o susu lava pala. Na o susu lava pala. O lea, tatou agai e fai le resitala, tuu na mea. Aua le toe faia na mea. Ioe, tuu na mea se i uma le faiga palota. A mananao tagata e aumai ni a latou faamaoniga mai le Ofisa o Faiga Palota ni a latou loan ma mea faapena, faatoa susu atu laia. A o lenei taimi, se agai ane, tuu ia na mea o le sua o le tupe. Agai ifo ifo e fesoasoani e faakopikope le tatou resitala. Ioe, lea e faatupulaia le pasene o le atunuu ua resitala. Ioe, lea e faatupulaia pasene o le atunuu ua resitala. Lea ua 60+ pasene lea ua i ai. Talosia, A, ia uma ifo le 3 vaiaso lea totoe, ia ua tatou i ai i se fuainumera. A, aua e a faapea nei o le 60% lea le ata faataitai, a, e 2,000 ia tagata lea ua uma ona resitala o matou i Faleata muamua. 2,000 le lola, ae na o le 1,000 lea ua resitala. A, a o le 1,000 lea, e fiafia uma i le isi, i le isi itu. A, a o le isi 1,000, a, lea ua tele na le resitala, e mafai ona manumalo ai le isi itu. A, o le tulaga la lena, omai e fai tatou resitala. Talosaga atu ma le agaga faaaloalo ma le agaga e tumu le, a, le alofa ia te outou. Leai ni tatou tupe e totogi ai na tai 2,000 o le sala. Ae tatou omai tatou resitala. Ia, na tatou fasauni la ia filifili le ia, ia, ia tulaga tofi o le atunuu. Ia, ua i ai nisi o isi o le aso lea ua tapuni aloaia ai le resitalaina o Vaega Faaupufai. Ma e ua atagia mai ai ua ono Vaega Faaupufai ua i ai. Ioe, ia, e pei ona i ai le FAST. A, ia, FAST, FAST. Lea vaega e puipuia ai tatau a tagata, le HRPP. A, o le faiga, o le vaega, le isi vaega faaupufai tuai a ua leva ona i ai, o le SNDP. A, o le le isi vaega faaupufai, o le SUP. A, SUP. A, ia po o le SAP. A, ia po o le SUP. A, lea le vaega le Samoa Uniting Party, po o le saoga ea na o le mea. A, ta te le o manino lelei atu i ai. Ia, sau loa ma le isi mea, ma le isi vaega fou lea, aua e i ai foi le Samoa Independence Democratic Party ea. A o le aso la, lea ua i ai le faaopoopoga o le isi vaega faaupufai. A, o le vaega a le Salapi. A, vaega a le Salapi. Ioe, o le a le Salapi? Samoa Labour Party. Ioe, vaai foi se isi alu alu faapea o le sasalapa. Vaai, o lea ou te tago tau atu ia, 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 ia le faapuupuuga o mataitusi. Salapi. Ioe, e pule lava la ia, ia le atunuu po o fea e te palota i ai. A lea la ua tau atu ia te oe. A, filifili ma le poto. Ioe, lea ua togi mai le, le se tasi o, o, o anava, a, ia, po o se, a, e ese le togiga o mea o le pulu lea a le Itu Agai. A, ia, ia, la, ua le toe se Itu Agai, a le HRPP. A, ia, na fai ia nisi o, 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 o feteenaiga i lagona ma manatu. A, aua foi tatou ke, tatou ke, tatou te iloa uma lava na ta foi tatou ulu e faiaoga ia tatou i le taimi o tatou aoga i le faiga o le numera. O lea e le o manino na aumai, e le o manino na aumai. O le mea moni, a, a faapea, e faapea mai e $50 i le masina i le tagata e toatasi. E fia la le tausaga atoa? $50 faatele i le 12 masina e $600. 600 lau tupe o le tausaga atoa. Ae peitai, o lea feteenai, a, i le faapea mai, e 50 le masina, ae 5,000 le tausaga. Ioe. O i la, o le a la kau ke, kau ke faasoa, a, ae ua tele ai fua ma le, ma le gasu mai fua isi, o lea ka te fia malamalama. Fai atu, o fea la le isi, le isi $100 e atoa ai la ka 600 o le, a, i le tausaga atoa. 600 i le tausaga atoa. Ae fai mai isi, vaai, e te sikuea pe a toa 10 lou aiga. Leai, e leai se mea la alai ta ofi fua faatoatele mai lou aiga. Ua lava a maua ma le ma fanau toafa. Toaono matou. A, o le fesili, e aumai atoa le matou, afai nei e, e 600 le masina i le tausaga atoa. 6 ni 6, 3600 le matou tupe i le tausaga atoa. O le fesili, e mafai ona aumai i le taimi e tasi le 3600 lea ina ia faatino ai se mea aoga? E le mafai. E aumai masina. Ioe, e aumai masina. Ioe, pei la o le tulaga lena. A, ae i ai foi aiaiga. A o si poloketi sa faatulaga, ma o lea la lau talanoa au ia, ia ou te le faapea atu foi ou te faaleaga i le, i le latou mea lea e aumai. A, a o mea uma nei, Se mo mea o aga ia mo mea o taimi o faiga palota. Ioe, o aga ia mo mea o taimi o faiga palota. A, aua o lea e faaigoa mai le latou, le latou faamoemoe o le COLA. A, o tu ia ma aga faafaiga palota. O le a le mea ua tau atu ai le taitai e liai mai, sau. Ioe, ua laki le le faapea mai, tai 5,000 a le aiga i le masina. Ioe, tai 5,000 a le aiga i le masina. A, aua foi o lea ua oo i le taimi ua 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 migoi le mea ua migoi le mo mea o faatosina ma mea faapena. O a foi la mafaufauga e tau atu i ai, o mafaufauga na e aumai. A, ae e mulimuli ane, aemaise mea faakatope nei, ae mulimuli ane, a, e te le o iloa pe tupu pe a. Ae o le miliona a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, na alu le savali faa, a, faalauiloa po o road shows, lea na alu i le atunuu, Upolu ma Savaii. Sa faamalamalama faiga, e le tufa atua ni tupe, e avatu mea faigaluega. E avatu mea faigaluega. O le a le tulaga na i ai? A lea na tino mai. Fai mai nisi, ua manaia le mea lea ua fai mai ai le itu lea. Aumai le, aumai le tai 50 lea. Ia, ona fai mai le latou mau, e le i pai atu lava se mea o le miliona a le FAST ia latou. E le pau la i le Malo lea sa i ai. E le pau le Vaega Faaupufai. O ai na e pepelo, o ai na e gaoi i mea na? O Fono Faavae. O Komiti o Fono Faavae. Le a le mea la oo ia matou, ae le oo ia outou? Le a le mea la ala ai ona oo i isi aiga, ae le oo i le toatele o outou? Ioe. E oti Komiti o Fono Faavae. A o le tuuaiga, e pau i luga o le Vaega Faaupufai e ona le mea. Ona o le a ua outou manao e tuuaia le Vaega Faaupufai e ona le mea. Ioe. Sau lea o le isi tusitusiga a le isi vale na, tulou le gagana. Fai mai, ia lelei na ua sau tai 50. Lele lava ua toe pala atu uilipaelo ia na aumai ma... Se vaai le mafaufau i ngā faavalevalea. A, le mafaufau i ngā vaivai. Ioe. E a le uiga o lau tala i ngā vaivai? Faapenei, le itumalo Faleata muamua, o le tufatufaga o le poloketi o le miliona muamua lea na ma o ai ma le matou aiga, ona o le itumalo e toatele, o le itumalo toatele lava lea i le faiga palota, o matou i Faleata muamua. Le tufatufaga o le miliona muamua, e le i lavea ai maua. E le i lavea ai maua. Ona o le a? Toatele le itumalo. Ioe. Ae 2,000 le tagata e toatasi. 2,000. O le miliona o le tausaga nei, e te, e, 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 e te alu ai e fai lau faatau worth of 20, 100 a, tala. Po le 2,000, 20, 100, 2,000 na. A, 2,000 or 20, 100, e tusa. Ioe. 2,000 tala lau faatau. A, i le miliona e tasi i le tausaga. A, i itumalo e sasao le faiga o mea. O le a faafefea la ona o tatou mananao tatou te o i le folafolaga lea ua fai ai le isi itu. A, ae le i lelei. Afai lava na palafu Komiti o Fono Faavae i le faatinoga o le miliona lea na aumai e le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, e oo foi la le 50 lea, e feoloolo la le miliona na avatu si au kolopa, na avatu si au suo, o si au uilipaelo, a, o nai au mea faigaluega, a o la ua e vaai tino i ai. I liafi mo avao, a, mo mea o upega fagota, mo mea o makaupaa, ma mea fagota, o fagavao, vailaau, agaese, o ʻili, ma mea faapena. Ioe. O le a faafefea la na Kurioso e loke le 50 kālā cash? Ua o le mea lea e le kapisa ai le tatou atunuu. A, a taatia mai le 50 kālā ma le uilipaelo, e manao nei le tagata i le 50 kālā. Ioe. O le mea moni lena. A taatia mai le suo, a, ma le, ma le 50 kālā, e alu atu le tagata, e manao i le 50. A o le a le tau o le suo? E 70 kālā, 80 kālā. Ioe, tau ngā ua, ou te iloa tau ngā ua, i au suo ia whaakau me o lau galuega. Ioe. A alu atu o le wheelbarrow le mea lea e taatia mai ma le $50 e fai ai le filifiliga a le tagata Samoa. E mautinoa le manao o le tagata Samoa po o le tagata lea e alu atu e fai lana filifiliga, e manao i le tupe. $50. Ae a le mafaufau i le tau o le wheelbarrow? $350 le tau o le wheelbarrow. Ae o le a manao le tupe ona o le fia inu o le pia. A, o le fia tago o le kapaa. O le fia alu ua maua le aisa $50. Ioe, faatau le maluaga. Ioe. Ae ua faatoilaloina e le tupe, ae galo ai le mea faigaluega. Ua lau, lau, lau tago faakaaka le mea. A taatia mai le oso tokia pula, a, aua e o lau faatau e worth of $2,000 or 2000. A, 20 $100. Le taatitia i. A, a faapea la se aka faataitai, le $50 lea ua folafola mai nei, lea la taatia i autafa ma lau suotipi ma lau oso tokia pula. A, ia, ma sau tolopa, tulou. E mautinoa e te manao le tupe. Ona o le a? Ua e galala i lou fia inu. Ae galo ai mea nei, mea faigaluega mo le atinae o lou aiga. Ioe, e fiu e puga fagau mai le eleele le mea o le $50 pe a e iloa faaaoga le suotipi, pe a totō le fai suotipi, totō le, a, le talo faaaoga le oso tokia pula. O le vaivaiga lea o si o tatou atunuu, lea e tele na tupu i taimi o faiga palota. Ioe. A e palota la ona o mea ia tau tupe, a, aua la e te toe tomumu i le maea ai o le palota. Ioe. Aua la e te toe tomumu i le maea ai o le palota. Na sau le tufaga 50 ma le numera faamaumauina, ae le i faia le faiga palota o le 2021. E o mai le puega ata na ua oo mai ia matou, lele ou te taafili solo i le feulaga o lau afi o le faapauga o le matou toto. Ioe. Pue ata, ioe, kiago ka fai atu, o lea ta te palapala se i o ka alu atu e ka fai mai lea o le pole, pue ata. O i ina na ou tau masalo ai, e le tupu le mea lea. O i ina na ou tau masalo ai, e le tupu le mea lea. Ma o i ina foi na ou masalo ai, o le faatosina o le palota. Ia, o lea ta te teuteu aua o lota ID o le national ID. E manaomia ona mama, fufulu mama o ka foliga ma se i seluselu la ka ava, aua o le taimi lena e leai ni fulufulu o lota ulu. A o lenei fai mai aua le popole, sau sau e saofai. Ioe. O a ni ituaiga ID faavalevalea faapea? Tufa le $50. Na manaia. Ioe. Na faaaoga ma le tatau lena $50. Ae na tupu le ID, ua fai se ID, lipi. La EPE lipi. Ae fai mai le sipela a le isi tamaitiiti na ou vaai atu le isi tamaitiiti, ua ma la oe e te le iloa sipela le, a o le sipi la. E te le iloa sipela le sipi, ua ma la. Fai mai le tamaitiiti lea, a ou te iloa, a ou te iloa. Fai mai loa ma le avolia, se kau le sipela, CEPE, CEPE sipi. Ioe. Ioe. Lea ou te taumafai e faafoi oe, o le a se taua o le poloketi o le miliona. Ah, o ka. Lea la ou tau atu le afiafi nei. E i ai le au savea kuvaelua, lea ua matuai tatou maua taitaia ina ua togi mai le faapopoa a o. Ah, le a lea mea ou te taua atu, o le faapopoa. Ah, o le faapopoa, se molemole tuiga i'a foi lele e lafo i lalo o le sami e faalalaka mai ai i'a. Ah, molemole i'a foi lele aumai tui ia malu i luga o le vaa. Ah, na lulu lea i lalo o le sami ina ia lalaka mai i'a. Ah, le uiga la o lau faamatalaga. Hola. O ia. Whakea mea se vai. O le uiga la o lau faamatalaga. Maua kai kai ai loa ma le au savea kuvaelua. Ah, tama foi e o mai i fai mai, ioe, sui, tatou o e koe lagolago o le faigamalo lea na uma atu nei. Le poloketi o ka manaia matou mea na maua i le poloketi. Ioe, manaia, maua le matou uilipaelo, maua le matou iliafi. Ioe, matou moa vao, ioe. A o le a le mea lea na tatou vaavaai atu i ai? Ae vaavaai ua ofa ai le viiga. Auoi, faafetai ua sau le manuia. Ae a mea ia na avatu i le poloketi? E le o se manuia. E le o se manuia mea ia na avatu i le poloketi. O le faatofalaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, na ala ai ona le mananao e tufa tupe, faapenei e leai ni atinae a ni aiga o faia. Na le avatu lava o tupe inu, avatu inu, ioe, avatu tupe inu, faatau ai pia, faatau ai le aisa, faatau maluaga, sikaleki. Ioe, ae a le taimi nei? Mai ou alu atu i le taulaga e te taamilo i le matamatagi e alu ane i Falealili, Siumu, Safata, Lefaga, faataamilo ifo i le faleaaga, sau! Matuai tele lava le suiga o Samoa. Faafetai i le poloketi, o au ou te faafetai au i le poloketi o le miliona. Le suiga ua tatou oo i ai. Ioe. Ah. Le suiga ua tatou oo i ai. Ah. Ae o i latou foi gale, ia, o le tou gā, o le tou gā ia tatau. Ah, o le tou gā ia tatau. Ae aua ne i galo Afia i si ona. Ioe. Aua ne i e faatauagavale i manuia, leaga o tupe a le atunuu ma faatino ai. Ah, le alaga a le faatuatua i le Atua Samoa tasi, poloketi o le miliona. O le a le mea na tupu pe afai e le i oo atu ia te oe se tufatufaga o ni mea faigaluega o le poloketi o le miliona, e le i maua ni au apa mo sou faasee, e le i maua ni nai au laupapa, le i maua ni au ni au uaea mo se mo sau pamoa, papuaa mea pena. Aua la ne i e mafaufau e pepelo le FAST, le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Leai. Aua e ke mafaufau i le Vaega Faaupufai, ae e ke mafaufau e faapei tagata na e faigaluega i le tou fono faavae. E faapei tagata na e totonu o le fono faavae, lea ua matuai sameme ai le mea. Ioe. Lea ua matuai sameme ai le mea. Ioe, tatou tilotilo la i ai. Tatou tilotilo la i ai i le tulaga lena. Son! Son! Palau mea sa vai por ka ka le sa. O le tulaga la lena. Tatou tilotilo i ai. Ah, pe a faapea e, e alu alu taualumaga o lenei mea, tatou te, e tatou tilotilo po o le a le aoga o le mea na i ai le mea lena. Ah, se o tai mai lava, se i vaavaai atu ia po o ai le, po o isi vaega lea e omai i tatou talanoa ai. Faafofoga a si o tatou atunuu, se i maea le matou taumai mataupu lea ma si vaega lea e omai, a, ia ona tatou toe talanoa ai laia i se taimi. A, faamalulu atu si o tatou atunuu, a, e tusa ai foi ma le motusia faafuasei o le tatou talanoaga, ia ona o nisi o tuatuagia ia le maalofia foi, ae tatou te toe faaauau pe a maea le afiafi lenei. A, ia e le umi, po se afa itula, tatou toe talanoa ai laia. Faafetai le faatasi mai, ia manuteleina fuafuaga o lenei afiafi. Ia, faasoifua.